Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ukhrul Town li rātāki kaji NH 102A semkasang ridawui survey athishurda approve sākahai original alignment shurra da Hunphun Village Authority na tāhaira. Second Manipur State Olympics wui Wushu ngahānli Ukhrul District na gold khayui samphanghaira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Iknguira L Shimray ina pāmidalei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. National Highway 102A Ukhrul Bypass shongfa semki kaji chi rida approve sākahai original alignment shurra da Hunphun Village Authority na kapishok haira. Ukhrulwui DC li kapivāda Hunphun Village Authority na kahāng, rida mayākahai Ukhrul Taloi Tadubi Road wui original alignment shurra kaji tāhaira. Kala rida yekshok kahai chili shurpapamra kaji maram ngaphei tarik 17 thang Village Authority na DC office li hānghaidalei jiya. Highway expansion wui vang Ukhrul Town alungli rātāki kaji shongfa chi rida Hunphun Village Authorities wui miktāli NHIDCL na survey zatda yekshok kahaina, kala original DPR li shurpapamra kaji hili nganingtitra kaji hānga. NH 102A lane khani semki kaji leida khalei shongfali illegally bypass sālaga semkida khalei theikhuihaira kaji hāngda, aja leida khalei Ukhrul headquarters hi richumnao kala administration na semkakā, zingkum shākha zangkahaiya kala rākahai hili pheikar hakmeikap khuikahai hi leida khalei highway semkakhui hina da Hunphun Village Authority na hāngsanga. Leida khalei highway hina Ukhrul Town wui tang localities kachungali kānda town wui lifeline ngasāya da hāngsanga. Ukhrul headquarters wui mishing 75,081 hi Ukhrul District wui domicile population tangkhai kakāna kaji hāngda, richumnaobingwui maikhayā headquarter hiwui highway hi nawui atamli inter-village road ngasā ngasak haoki kaji khi khayā khuirāra khala da Hunphun Village Authority na Deputy Commissioner li khangahān sāi. Chikathā pheikar china mangā khavā mangasāla hankhavung ngasā haora da hāngsanga. Bypass rāra kajiya mingaina National Highways ngacheimi kahai mashāngayaomana da Ukhrul District wui richumnaobing hili phākhamei deserve sāya da hāngsanga. NH 102A two lane semki kaji ot chi leida khalei Ukhrul Town li rākatā shongfa mashāsangda haophokranu kaji NHIDCL officials bingli chizumilu da DC li Village Authority na pohaira. Rida survey sālaga approve sākahai position chi eina mangacheithuiranu da Hunphun Village Authority na District Administration li kapivāhaira. Kakhane Manipur Olympic Games li Ukhrul District wui gold medal khare Wushu ngahānli samphanghaira. Tangrinao Humphrey Horam eina Blooming Horamwui naomayara Mashunngam Horamna Wushu wui 70 kg category li gold khuida maikhayā samphanghaira. Wushu li national referee la ngasā, la technical official la sākahaiya Khampinao Ningshung Hungyona Ukhrul District Wushu team coach sāmiya, team manager Nongmannao Ungshungmi Chithungna sāmiya. Ukhrul Hunphunnao Swindon Chiphang eina Heli Chiphangwui naomayara Horngamshang Chiphangnala Wushu 60 kg category li bronze khuihaira. Badminton shanao eina mayarnaowui double li Hunphunnao Worleichan A Shimray eina H Kotanao R Chuingachan Shimray anina bronze kakhui samphanga. Worleichan A Shimray hi Kapangkhui A Shimray eina Thotchiwon A Shimraywui naongalāvana. R Chuingachan Shimrayna R Reisangmi Shimray eina R Kapingwon Shimraywui naomayarana. Chingjaroi Khulennao Paulina Soro eina Hannah Sorowui naomayara Soshim Sorona steeplechase 3000 meter wui race li silver khuihaira. Second Manipur State Olympic Games wui discipline 34 ngachaili Ukhrul District na disciplines 16 li sharuk khuiya. Second Manipur Olympic Games li Ukhrul District nala mathālāk eina ngareohaira. Ukhrul District na judo li bronze khani, shooting li bronze kathum, karate do li bronze akha, silver akha, fencing li silver akha, bronze phangā, athletics li bronze akha, silver akha, boxing li bronze akha, silver akha, badminton li bronze akha, wushu li gold akha, bronze akha da saikora ngarumlaga medal 19, kaja gold akha, silver mati, bronze 14 khayui samphanga. Second Manipur State Olympic Games li Kamjong District la mathālāk eina ngareoda disciplines chishatli sharuk khuiya. Aya ngazin eina tangdawui pao athishurda Kamjong District na mayarnao kala shanaowui volleyball li bronze samphang haira. Wrestling 78 kg category li silver akha samphanga. Ringkaphā pao akhana, Kamjong District wui mayarnao basketball players khani zingkum 18 Justice Mashun Sareoli National wui vang kapangkhui haira. Zingkum 5 Lanmingam Kashungla senior wuili try sāyangra da hānga. Games chi aya kupsangda haokaphok thang March past sākahaili mathāmeikap kaji Ukhrul District team li sāmanmi haira. March past kazat chi district 15na sharuk khuida Ukhrul District na first khayui samphanga, khayui sāman trophy eina lupā thing 50 mihaira. Mawon sākahai ramkashing vashi eina Mayopam ramrorwui kachishat Martyr Day aya Ukhrul headquarter li mayon haira. Yurwui vang manglā chikatmi kahai mangā chi eina atam kachida ithum yurli khokha sāngasakda leingasak chinga da sokhangai phongshok ngarokda TNL, UNC, ANSAM, NWU, TNWL, Longphang, TSL, TKS, TMNL kala well wisher bingna mawon sākahai mayar khani chili floral tribute la mihaira. Tangkhul Naga Longwui President David K Shimray na kahāng, khamathā khudam mikahai hi thot thot vāshungda phaningchingra, kala Tangkhulwui alungli ani khaniwui mangāna khokha sāngasaka kajila hāngsanga. Nothā kahai shimkhur naongarāli kashap eina tangda yangsang khavai sāchingra kajila hānga. Shokrada khalei khanuithotnala tamkhuida yurwui vang chikat kashap ngasāser sāda TNL kathāna china kasatsanga. UNC wui General Secretary S Milan na kahāng, Naga political issue wui angayung thuklāk kahaina, Indo-Naga issue hi solve masāranglakha eina tangda ngararching phara kala pheikar karvāki kaji kachungkha leifiya, chiwui vang negotiating party na kathakwui alungli kupsangmi khavaila ngakao haira. Mawon sākahai ramkashing vashi eina Mayopam ramrorna nothā kahai shimkhur khanili khangachon pangranla Martyr Day khamayon chili mihaira. Manipur Department of Information Technology na makhokmida Drone Awareness Training Program aya haophok haira. Program chi Indian Institute of Information Technology Senapati wui azingli makhok khamina, Mantripukhri wui Indian Institute of Information Technology wui hall li rungmida, ajawui B tarik 1 thang kupsangra. Training chili Manipur Chief Secretary Dr. Rajesh Kumar na masowa sāda khamatuili kahāng, drone shikachin hina farmers bingwui thingphun luivatlila ngachonmipaiya. Kala sorkarna sakchangda khalei war against drug chili drones shichinda poppy lingkasang apam mat kakhui la security hi chuikhamei thangkada atam atamli monitor sākhavaili ngachonra. Drone shichinda poppy lui hi sāthat khavai ari kachai hikathā hilila singpaiya da Dr. Rajesh Kumar na hāngsanga. Drone sector hina state wui lansin mataisangki kaji ot ngarut, infrastructure kasem ot, reikasang hakkasang program monitor kasā hikathāwui alungli langphai khavai apongla haklāk eina khuirāpaida lei kajila hānga. All Manipur Municipality Employees and Workers bingli kachāng tharukwui talop makhamiwui vang ot ngasāmda strike sāhaira. Municipality wui talop miran mishok khavaida Bishnupur Municipal Council staff bingna indefinite cease work strike hi achonthang tarik 26 eina haophok kahaina. All Manipur Municipality Employees and Workers Union wui Secretary Nipram Hemant na Manipur li leida khalei union na kahāng athumna poda khalei hiwui memorandum la misang hailala kathakwui alungli ot mangā makhui khamiwui vang indefinite cease work strike hi haokaphokna. Athumna poda khalei chi matharmiranglakha eina tangda office ot masāla khamsāra jihaira. Manipur State Branch Indian Red Cross Society, IRCS wui Patron Certificates khayao angarān angayei aya Raj Bhavan li khuikā haira. Manipur Governor L.A. Ganesan la vāzangda Indian Red Cross Society na mikumoli otram ngathāmi kahai philanthropic services wui vang sokhangai phongshoka. IRCS hiva okathuiwui apam saikorana machut kahaiya longna da kachām khangai khangazannaobingli khangachon otli langkhamei service maleimana athumli masotmi ngayiya da Ganesan na hānga. Governor na Patron Certificates chi MLA Th Lokeshwar Singh, Imphal East Zilla Parishad Member Siram Nikhen Singh, H Bikramjit Singh, Dr. Y Mohan kala Dr. L Manglem Singh athumli miya. Kala IRCS Senapati Branch wui President li Meritorious Volunteer Award mihaira. IRCS Ambulance Service la haophokmida Raj Bhavan wui eina Governor na flag off sāmiya. IRCS Manipur State Branch wui Secretary RK Nimai Singh, Imphal East, Imphal West, Thoubal kala Senapati wui volunteers bingla kazip chili vāzanga. Ukhrul District Headquarters Raikantangli khalei Thotharin Worshimli driver cum assistant otpam hāngdalei. Otpam chi kachāngli dalop lupā 6000 mira. Otpam ningkachānga chi teomeikapta zingkum khani gari mathāda thao kahaiya mi ngasā phalungra. Dazak ngarakzak kahai mi ningchāngdalei. Kala Worshimli khanganai Lengkhaitang, Harkui Kathe, Lunguira, Konghang Ngayi tangbing hili kapam mili ningchāngmeipaiya. Khangazipa Worngayung Phonmisa kachi tuikuili kashur Thotharin Worshim hi CBSE li affiliate kasā worshimna. Raikantang kachi hi tang kathar sāhaida makathei leisāakha Lunguira nganai azinglina. Thotharin Worshimli driver cum assistant otpamli ningkasangbingna phone number 8132824567 maningakha 8787753713 hili maisākahai pao ngathingkhuipaira. Poppy lingkhavai kasā thāda Mapithelli ngahong yaithekhaira kasā security forces na theikhuihaira. Poppy thāla samphangda thotamihaira. Poppy lingkasang khamkhavai War on Drugs 2.0 azingli Ukhrul Police kala Narcotics and Affairs of Border, NAB wui team na Mapithelli survey vāda kharar ngahong pam acres 35 kada yaitekhaira kasā theikhuihaira. Yaikatek chi poppy lingsangkhavai khangarānna da team china ningmaonga. Security forces wui otmang chiwui vang Ukhrul SP eina NAB team li Chief Minister na mayākhangai phongshok haira. Survey khavā apam chiwui ram akhali machi bag 150, diamond fertilizers bag 70, urea bag 20, poppy athā bag shini da haisāda security forces bing china thotamihaira. Kha cultivators nao maleisāmana da Chief Minister na tweet li hānga. Raj Bhavan Imphal li bomb attack kasāwui vang mi khanili zingkum phangāwui phatop mihaira. Ajakum Tharao tarik 19 thang Raj Bhavan li grenade attack kasāwui vang Special Judge NIA Manipur RK Memcha na banned underground group wui active cadres khanili zingkum phangā rigorous imprisonment mihaira. Mi khani chi akhana Gengpa Michael Red dala kaho, zingkum 42 Lisham Ibosana kala akhana zingkum 46 Konsan Manithoi hoya. Anili Section 307/120B, Section 16/18/20/38 UA Act kakai Explosive Substance Act wui Section 4 azingli book kasāna. Ani khanini ajakum Tharao tarik 24li tukhuiya, case chi NIA na yangrāsāya. Bed 50 kahai RIMS wui Ladies Security Barrack Building aya tharkat kahaira. Regional Institute of Medical Science Imphal wui building kathar chi RIMS wui Director Professor A Santa Singh na tharkat kamiya. RIMS wui building ngatateida semda khalei chila kuprāda lei, ajawui 4 September kachāngli tharkat kakhavai sāra da hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ukhrul Town li rātāki kachi NH 102A semkasang ridawui survey athishurda approve sākahai original alignment shura da Hunphun Village Authority na tāhaira. Second Manipur State Olympics wui Wushu ngahānli Ukhrul District na gold khayui samphanghaira. Ajawui pao hili ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.